Бәрі бекер, одан да аман сау тұрғанымызда кер қайтайық. Әр жүрген сайып бәтпейдім бұл не деген қырсық өзі. Әлігі жас өспірімдік дабылы қосылғалы бері, бұл жерде ештіңе дұрыстемейтін болды. Бұл жерді тіпті танымай жүрмін. Мұнаған қараш, түнгі бірден не қылған жарық. Өмірімде осын шама шынының арасында болып көрмеп. Және біз білетін Райли, енді жоқ. Ал қуаныш мұны түсіне алмаса, онда оның есі дұрыс емес. Мен айтасың ба? Әрине есім дұрыс емес! Сендермен позитивті болып жүру оңай десіңдер ме? Ыңқыл-сыңқылдарың бөтпейді, біреу ашуланады, біреу қорқады, біреу жылайды, бұл жыраған ынжықтар! Сонда не, мені бәрін білет дейсіңдер ме? Әрине білмейм! Тіпті өз жолымызды таппай жүрміз ғой! Рей дұрыс айтады! Райлиге дәл солардай қажет емеспіз. Бұл жаныңа батат. Қатты батат.